One more time, nothing is impossible. Impossible with you, nothing is impossible with you, nothing is impossible. All things are possible with you. Nothing is impossible with you, God. Nothing is impossible with you, God. Nothing is impossible with you, God. We give you the praise and the honor, Lord Jesus. Yes, Lord. We give the glory back to you, Lord Jesus, for your powerful message that you have given us this morning, the reminder, the reminder of the God of all the earth, from everlasting to everlasting, ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻEiki, ko koe ia. Feʻunga ʻemau fehufehuʻi. God, it is enough. Feʻunga, ʻEiki, ʻemau fehufehuʻi. ʻEmau ʻEiki, ke mau faʻaki kiate koe. Hallelujah. Nothing is impossible with you. We give you back all the glory and the honor, Lord Jesus. Yes, Lord. We give it all back to you. Yes, Lord. That you may continue with the service. The preacher, tangata malanga ʻaho ko eni, ʻEiki. Ke ke kau ʻiate kimautolu, ʻEiki. Pea ke lea, lea taʻetoeafe, ʻEiki. Valoki. We need to speak directly to our people, Lord Jesus. We need to speak with love. We need to speak with gratitude. In the name of Jesus. Amen. God is good. the time. Praise God. Pea koeʻuhi ko e faingamālie ʻetau lēsoni ʻuluaki ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Pea mei he matalau ia vahe ʻuluaki. Veesi ʻuluaki, vahe ʻuluaki, 68. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, tohi ʻe Luke, vahe ʻuluaki, te u kamata lau pea mei he veesi hono 8, he veesi 49. Kole pē koeʻuhi ko ʻetau ngāueʻaki pē, ua ko tu. Pea lēsoni. Hili pē, ʻa e lēsoni hono ua. Hili pē ʻa e lēsoni hono. ʻIo leva. Ongo ʻa e fānau, hili pē ia. Hoko atu polokalama. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Luke. Vahe ʻuluaki, veesi hono 8. Veesi he 79. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Ha taha ke fakamālōʻi ko e ʻEiki, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, he kuo ne ʻaʻahi mai. Fai ha huhuʻi maʻa hono kakai. ʻO ne fokotuʻu he hako ʻo Tēvita, ko ʻene tamaioʻeiki, nifo mo kitautolu ke fakahaofi. ʻO hangē ko e folofola, ngutu ʻo ʻene kau palōfita, tapu talu mei muʻa. Fakahaofi mei homau ngaahi fili, mālohi ʻo e kakai ʻoku mai. Fakaai ʻene ngaahi palōmesi. Maʻu ʻe heʻetau ngaahi kui, tau e fuakava māʻoniʻoni. Lea mamafa naʻa ne tukuakiʻi ʻa ʻEpalahame, ʻetau kui. Ne meʻaʻofaʻaki mai ʻa e meʻa ko eni. Tau fai taʻeteteki ʻetau ngāue ki he ʻEiki. Fai taʻeteteki ʻetau ngāue ki he ʻEiki. Kuo ne hamusi kitautolu mei hotau ngaahi fili. Tau fakafeangai kiate ia. ʻAki ʻa e māʻoniʻoni, ʻa e lelei. Ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Veesi 76. Pea ko koe tamasiʻi, kau ko e palōfita ʻa e ʻEiki Taupotu. Te ke fakamelomelo kiate ia, teuteu hono ngaahi hala. ʻAtu ʻa e tala ʻo e fakamoʻui ʻaʻana. Fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Meʻa ʻi he ʻaloʻofa, tau ʻofa. ʻA ia ne ʻaʻahi mei ai pongipongi ʻi ʻolunga. ʻUluaki nofo he malu ʻo haki hala ke mali. Ko ia paki. never been closer than you are right now. You are Jireh. You are enough. Jireh, you are enough. And I will be content in every circumstance. You are Jireh. You are enough. Forever enough. Always enough. More than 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 enough. I don't wanna. I don't wanna forget how I feel right now on the mountaintop. I can see so clear what it's all about. So stay by my side when the sun goes down. Don't wanna forget how I feel right now. You are Jireh. You are enough. Jireh, you are enough. And I will be content even in every circumstance. You are Jireh. You are enough. I'm already loved. I'm already chosen. I know who I am. I know what you've spoken. I'm already loved more than I could imagine. And that is enough. I'm already loved. I'm already chosen. I know who I am. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. You are Jireh. Ko koe ʻa Sihova Siaila. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lēsoni hono ua ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko Malakai. Ko e vahe hono 3, lau atu mei he ʻuluaki. Malakai vahe 3. Malakai, ʻoku ou tuku atu ʻa e hala fekau, teuteu ʻa e hala ʻi hoku ʻao. Pea ko e ʻEiki ʻoku mou kumi ki ai, te ne haʻu fakafokifā hono te. ʻIo, ʻa e ʻāngelo ʻo e kovinānite, ʻa ia ʻoku mou laulea ki ai. Vakai, ʻoku hāʻele mai, ko e folofola ia ʻa Sihova Sāpaoti. Ka ko hai te ne matuʻuaki ʻa e ʻaho ʻo ʻene hāʻele mai? Pea ko hai te ne maʻu ʻo ka hā mai? He ʻoku ne hangē ko e afi ʻo e sivi siliva, pe hangē ko e sopu ʻa e fō kofi. Pea te ne nofo ko e sivi ʻo fakamaʻa siliva. Pea te ne fakamaʻa ʻaliva. Pea te ne toʻo mei ai ʻa e ʻuli, hangē ko e koula mo e siliva. Pea te nau toki hoko ko e kau ʻatu feilaulau kia Sihova. Pea ʻe toki ifo kia Sihova ʻa e feilaulau ʻa Siuta mo Selusalema, hangē ko e muʻa, ʻio, hangē ko e taʻu. You're worthy of it all. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day. Day and night, night and day. We wanna feel your presence, Jesus. Let it reach you. Let it reach you. Yeah. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Oh, far from you. And to you are all things. You deserve, yeah. You're worthy of it all, Jesus. Yeah. You are worthy of it all. I give you everything, Jesus. Far from you, and to you are all things. Yeah, yeah. You're worthy of it all. Yeah. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Fakafetaʻi ʻaho fakakoloa. Mau fiefia ʻo fakaola e meʻa ʻoku taʻemalava ʻe tangata. Mau fakafetaʻi ko e fakamahino he ʻaho ni, ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e fiefia, mau fakamoʻoni ʻo hangē ko homau fekau he ʻaho ko eni. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOatu fakatapu eni, tangataʻeiki faifekau sea, Siasi Hepisipa, Kau Taniela Tongavaka, Manohoa, Ala, Vaka. Pea fakatapu eni ki he faifekau tokoni, Lutianeti Sefesi, pea faifekau Heneli. ʻOku tuku ai e kolōlia pea mo e fakafetaʻi he ʻaho ni. ʻOatu fakatapu mavahe ko eni ki he ongo faʻē fita he mohenga ʻo e mamahi. Tataʻi ngaʻi. Kaumā Vaiola. Neongo ʻoku ne siʻi moʻui lelei pē, ka ko e talanoa fiefia ʻi heʻene tuʻi ke lele mai ki he lotu. Tau fakafetaʻi. Pau pē ke tau muimui he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e lao. Ko ia ʻoku tau fiefia. ʻOku ne siʻi māfana pē ʻi ʻapi ʻo fanongo mai ki he folofola moʻui ʻa e ʻOtua. Tahaʻi mataʻikoloa ia ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi ko e kei fakamoʻoni ʻa Hepisipa ʻi he ui ʻa e ʻOtua ʻi he potungāue ko eni. Hangē ko ia ʻoku meaʻi ʻe he tokolahi he fafangu ʻo Saione, ʻa hono tōkaki mo hono fakamatala ʻe he ongo faifekau ʻa e foundation ʻo e siasi ko eni. ʻOku ʻikai ha pōlepole ai, ko ha hīkisia ʻa e ʻatamai, ka ko e finangalo pē ia ʻo e ʻOtua ʻi he kuonga ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe he ʻaho ni. ʻE Faifekau Sea, kae ʻumaʻā tokoni, kae ʻumaʻā e siasi. ʻE malanga ia ko eni. Naʻe ʻosi fakamoʻoni pē mei heʻeku moʻui ko e malanga eni ʻe toko taha kehe. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. ʻOku moʻoni pē fehuʻi ko ē ʻoku pehē, "Why, Lord, we are here today? Why, Lord, we are here today?" Hangē ko ʻetau fai lēsoni ʻo e ʻaho ni, kaungā Kalisitiane, ʻa e mamafa ʻa e fekau ʻo e ʻaho ni ki ha kakai ʻoku ʻikai ke nau tui ki he kaveinga ʻo e fonongaʻanga ʻo e Kalisitiane he fuʻu kuonga faingataʻa ko eni. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ʻanenai, ʻoku ʻikai ko e malanga eni ia naʻe tonu ke u fai e malanga ko eni. He naʻe totonu ko e ʻaho ni ia ʻoku kei tauangaʻa ʻeku fānau ʻaʻaku ia heʻeku moʻui. Talu mei he 2018. Ko e taha ia malanga ʻo e ʻaho ni, ko hono fekau pē eni ʻoku tala mai he ʻaho ni. Vakai, ko ʻeku talafekau ena. Kuo u tuku atu ke teuteu ʻa e hala ʻi hoku ʻao. Lahi pē ngaahi fekau ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu kaungā Kalisitiane, ko e kau faifekau ʻi he ngaahi potu siasi. Ka ko e fekau ʻo e ʻaho ni, neongo naʻe vahe ʻa e fekau ʻo e ʻaho ni, vahevahe, māhina eni ʻe fiha. ʻOku ou laveʻi pē naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe he Faifekau Sea ia ʻa e ʻū potu folofola ʻo e ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe ia ia ko au te u ʻalu au ki falemahaki. Pea u hangatonu ai pē au ia mei falemahaki ki heli pe ko hēvani. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ʻeku moʻui, he ko e ʻaho ni taʻofi ʻe he ʻOtua. He ʻikai te ke malanga koe mei he folofola. Ka ko e fehuʻi eni naʻa ku fai ki ai, ko e hā ʻa Sihova? Ko e hā e ʻOtua? Ko hoʻomou ngāue he ʻaho ni ko e tanu hala. Tuku e folofola ia ki he tafaʻaki. Ko hoʻomou ngāue he ʻaho ni ko e tanu e hala ke fou ʻa Kalaisi. Hala eni. Malakai vahe 3 veesi ʻuluaki, konga kimuʻa e veesi ʻuluaki. Vakai, ko e talafekau ena, ʻoku ou tuku atu ʻa e fekau ko eni, teuteu ʻa e hala ʻi hoku ʻao. Ko ʻeku veesi malanga ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kaveinga. Ha taha. Ha taha. Maʻa e ʻOtua Mafimafi. Ha taha ke foaki ʻene moʻui maʻa Kalaisi. Kae fai ʻe Kalaisi hoʻo meʻa. ʻE taha ia ʻeku manatu ki he kiʻi foʻi himi ʻa Toketā Molitoni, ʻoku pehē: Hala ʻe taha ē ke tuku atu ʻa hoku ʻAisake ko e feilaulau. Vakai ko ʻeku talafekau ena, ʻoku ou tala ki ai, teuteu ʻa e hala ʻi hoku. Pea ko e ʻOtua ko ē ʻoku mou lotu ki ai, mou laulea ki ai, ko e ʻOtua ko ia ʻe hoko mai. Hive, ʻi hono temipale. ʻIkai ke ʻilo ha taha ia e ʻaho ʻe hoko mai. Ka ko e ʻuhinga e malanga ko eni, ʻoku ʻikai ko e malanga eni ia ki ha taha, ko e malanga pē ia kiate au, ke fakafōtunga ʻeku moʻui, ʻeku fou. Toki aʻu ki ʻanai ke ngaahi fakamāʻopoʻopo e malanga ko eni, ke tau toki fakamoʻoni ai ʻa e meʻa ʻoku tokanga mai ai ʻa Sīsū. Au ngaka. Kapau te tau foki ʻo sio ki he faaʻi lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ko e faaʻi lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻi he Kosipeli, vahe 3, ʻoku talanoa ai ʻa e lēsoni ko ia ʻe tohi pē ʻa Luke. Ko e ongo potu tohi ia ʻe ua ʻo e Kosipeli, talanoa pē he meʻa pē ʻe taha. Talanoa ki he hisitōlia ʻo e fanauʻi mai ʻo Sione. Ka ko e hoko mai ko ē ʻa Sione ki māmani, pea folofola e ʻOtua kia Sione, Sione, ʻalu ki he tafaʻaki fonua ko ia ʻo Soatani, pea ke malangaʻaki ʻa e papitaiso fakatomala, fakamolemole angahala. Ko e meʻa fika ʻuluaki heʻetau malanga he ʻaho ni, ko ʻetau feinga ke tau hopo ki he tafaʻaki fika ʻuluaki pe ko e hā e ngāue te tau fai. Hangē ko e fakahinohino he ʻaho ni. ʻAho tanu hala. Pea ko e tanu hala ʻoku tau fai, kuo pau ke tau tanu ʻaki ʻa e maka feʻunga, ko e ʻuhinga, te ua na luoluo. ʻE ʻa Tonga he ʻaho ni. Nau kehe he mahuʻinga e loli maka ʻene maʻamaʻa. Ka ʻoku ke ʻilo ko e huaʻi mai ko ē e loli maka, lahi ange e efu. Ko e filiʻanga ia e vai e efuefu. He ko ʻene tō pē ʻa e vai, ko ʻene ʻauha ia. Ko e ʻaho ni, tokanga mai e lēsoni e ʻaho ni. ʻA eni ʻoku ʻomai he veesi malanga ʻo e ʻaho ni, mo e lēsoni. Ko ia pē naʻe tokanga ki ai e Kosipeli. Ko e fakamahino ʻi he Kosipeli ʻo e ʻaho ni, kaungā Kalisitiane. Mālie e lea mai e Kosipeli. Ha taha ke fakamālōʻia. He ko e ʻOtua ʻoku ne hoko mai, ko e ʻOtua ʻIsileli. Ko e ʻOtua ia naʻe lotu ki ai ʻa Hepisipa. Ko e ʻOtua ia naʻe tui ki ai ʻa Hepisipa. Ko e ʻOtua ia naʻe fakamoʻui ai e faifekau sea ʻo Hepisipa. ʻA eni ʻoku fai hono tāpalasia he ʻaho ni. Ko e ʻOtua ē. Fakamolemole ka ʻoku ngali fefeka e fekau he ʻaho ni. Ko e ʻaho pē eni e talafekau. ʻO hangē ko ʻetau lēsoni he ʻaho ni. Ko e fakahinohino ia e Kosipeli he ʻaho ni, kaungā Kalisitiane. Ko ʻene fakahinohino he ʻaho ni. Ha taha ke fakamālōʻia. Ko e ʻuhinga e foʻi folofola ko eni. Ko e taimi ia naʻe fonu ai he Laumālie Māʻoniʻoni. Sakalaia. Ko e foʻi kikite eni naʻe fai ʻe Sakalaia ki hono foha. ʻOku tau toʻo mei he foʻi kikite ko ē naʻe fai ʻe Sakalaia. Ko hono ʻuhinga. Ko hono ʻuhinga, he kuo pau ke ke fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke maʻu e ngaahi kikite ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fili ai pē ia ʻi māmani, ha taha ʻoku lea he kikite, mo e tala fakahā, mo e vīsone. Ko hono fehiʻa nekinaʻiʻanga ia ʻi māmani. He ʻoku ʻikai ke nau tui, he ʻoku teʻeki ke nau tui, ʻenau tui Sū. ʻEnau aʻusia. ʻUhinga ia e folofola ko eni. Fēfē e toko 10? Kapau te tau sio ki he toko 10 ko eni. ʻOsi pē hono fakamoʻui ʻe Sīsū, tau ʻalu. Kiʻi foʻi tokotaha pē naʻe foki ʻo fai e fakamālō. Ko fē e toko hiva? Pe moʻuekina e toko hiva ia he fai fononga mo e fakamanatu. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau fakataʻeʻaongaʻi e fakamanatu he ʻaho ni. Talanoa ki ai 1 Tīmote, ko e vahe ʻuluaki pea ko e veesi hono 4, ʻoku pehē ai e talanoa ʻa e potu folofola ko eni. Ko e talatupuʻa, ko e tohi hohoko, fakahokohoko, ʻoku ʻikai ko ha tokāteline fakaʻotua ia. Ko hai te ne toe hanga fakahalaki? Ko e lea totonu mai e folofola. ʻOku ʻikai ko ha tokāteline fakaʻotua. Ko hono kehekehe ia e fakamālō, ko e fakamanatu. ʻUhinga ki ai e kosipeli ʻo e ʻaho ni. He ko e hā e meʻa ʻa e fakamanatu ʻoku fai? Ko e meʻa pē ʻa e fakamanatu, ko e ō haʻi e fuʻu taʻovala. Ko ʻetau Tohi Tapu he ʻaho ni kuo ʻosi haʻi ʻaki e fuʻu taʻovala. He ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi e fuʻu tohi. Tau ʻotua ʻaki e fuʻu tohi. Tala mai he kosipeli ʻaho ni, ha taha ke fakamālōʻia. He ko e tokotaha ʻoku ne fakamālōʻia e Tohi Tapu, pea ʻoku ʻoange mei he fakamālō e fakafetaʻi. ʻOku ʻoange mei he fakafetaʻi ʻa e meʻa ʻi loto hono loto. Tā ko e moʻoni, ko e kai e fuʻu tohi. Kai e tohi. Kau kakai e tohi ʻe maumau hoku nima. Mali meka. Sio mai hangehangē. Atindi. Haleluia! Ko e fekau ia ʻaho ni. Tuku e fakamanatu. ʻOku mahuʻinga ange ʻa e Tohi Tapu ke kai. Pea ko e kai, kai e fuʻu fekau. Ano haʻi taʻovala ē. Tau teuteu ko eni ko e tā silisili ka tau tanu hala. Ka naʻa faifai ange ke maʻu hala ka ke hanga ʻo fakataʻovalaʻi e sāvolo. Ko e hele pē lumu ʻetau fale. Pete ʻa e taʻovala e Tohi Tapu. Ko e fekau ia mei he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo. He ʻoku tau hanga fakataʻovalaʻi. ʻUhinga ʻoku tau fakamanatu ai. Tau foki pē ʻo toe fakamanatu ke haʻi hotau ngaahi fuʻu taʻovala. Pea tau kātoanga kai. Tau kātoanga lī paʻanga. Ko e ʻaitoli ia. Fakamanatu. Ko e ʻaitoli ia. Ko eni tala mai pē folofola. Ko eni pē ʻalu ke ha taha ke ʻalu. E poto ʻalu ke. ʻI lea. Ha taha. ʻE ko e ʻiloʻi, monūʻia foʻi tokotaha ʻe toko 10 naʻe foki. Ka ko e ʻuhinga ʻene monūʻia, ʻuhi ko e ʻikai ke tohi ai foʻi lea. Hala ha taha. He kapau naʻe ʻikai foʻi tokotaha, ʻe tohi mai ʻe Luke. Hala ha taha ke foki ʻo fakamālō kia Sīsū. Kau moʻui. Kosipeli ia ʻo e ʻaho ni. Ke maʻu pē ʻe Sīsū Kalaisi ha taha ʻoku foʻou. ʻOku malanga ki he taʻu 2020. Māhina tatau pē he fekau ko eni. ʻE maʻu ha tamai foʻou. ʻE maʻu ha faʻē foʻou. ʻE maʻu e pēpē foʻou. ʻE heka ki he ʻasi foʻou. Pea ʻe pekia pea ʻe ʻave ki he Ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ʻomi e talafekau ʻa e ʻOtua kia Mōsese. ʻIkai ke ʻomi ʻe ʻIlaisiā. ʻIkai ke ʻomi ʻe Tēvita, ko Paula. ʻE fekau mei he ʻOtua kia Kepaleli, ʻalu ʻo tala kia ʻIlisapesi ke fou mai ai ʻa e tangata, ko e tangata ia, ka moʻoni e veesi 76, e Saame ko ē, tohi ko ē ʻa Luke. Ka te u ngaohi e tamasiʻi ko ia ke hoko hono moʻui, ko e palōfita ia ʻe fakamelomelo. Mālie ai he kosipeli. Loloto. ʻIkai ngata heʻene loloto, ka naʻe aʻu ʻa e kosipeli fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻi he taupotu naʻe hanga ki ai e fekau ʻa Luke, e fekau ʻo e ʻaho. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni, kāinga Kalisitiane. Ka ʻoku fiemaʻu pē he ʻOtua ia ha taha ʻoku foʻou, kae hoko mai ai ʻene ngaahi talafekau. Ko hono ʻuhinga naʻe foʻou ai e siasi, he naʻe tāmateʻi e moʻui motuʻa ʻa e faifekau sea. Tāmateʻi e meʻa kotoa pē, kae hoko foʻou mai moʻui. ʻE fē ʻaho ni? Ko e teka hake ʻaho ni ia ʻo fai hono tāpalasia kakai fanauʻi foʻou. Born again. ʻA e moʻui. Tau sio ki he kuonga ʻoku tau vainga ʻaki ʻa e ivi mo e māfimafi ʻo e kalanga ia. Kapau te tau sio ki he ʻipiseli, meʻa tatau pē naʻe tokanga ki ai ʻa Paula mo Tīmote. Naʻe tohi ki he kiʻi kakai ʻo Filipai. Ko e tohi ki he kiʻi kakai ko ē ʻoku nau lotu. Sai pē kakai ʻoku ʻi ai, sai pē kakai ʻoku ʻi Nukuʻalofa, sai pē kakai ia ko ē. Ko e tohi ki he kakai ko ē ʻoku toʻo holo e Tohi Tapu mo e fuʻu taʻovala. ʻOku fiemaʻu ke vete taʻovala e Tohi Tapu. ʻE ʻikai ke vete fuʻu taʻovala, te ke ʻotua ki he Tohi Tapu. Te ke ʻotua ʻaki ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA e hā? Ko e noa. ʻE ʻi ai pē ha meʻa ʻoku fakataʻavalaʻi. Ka mahino ko e meʻa ko ia, ko e meʻa ia ʻa e tēvolo. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻa Sīsū, ko e meʻa ʻa e tēvolo. ʻUhinga ia, tanga loloto mai, ʻevangeli loloto mai he kosipeli. ʻE mahino ki he kau Kalisitiane ia. ʻOku kehekehe ʻa e moʻui ʻe tali ʻa Sīsū Kalaisi. Hangē ko hotau fekau ʻo e ʻaho. ʻE pehē naʻe tokanga ʻa Paula. ʻAi, ʻai ʻaupito pē hoʻomou lotu. Ka ʻoku ou fakamanatu kiate kimoutolu, he ko au ʻoku ou hūfia maʻu pē hoʻomou lotu he ʻaho mo e pō. Ko e ʻuhinga ʻoku hūfia kimoutolu, he ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke tupulaki e ʻofa fakaʻotua hoʻomou. Ka ʻoku kau ke ʻalu ki lalo. Eni ke kau. ʻE fakaʻuli ai ka haʻu kakai taʻelotu ʻo tupulaki e moʻui. He ʻaho ni. Tau sio ange ki he ʻaho ni, ʻoku kākākunga e fekau ko ia. E meʻa ʻoku tau fai he ʻaho ni. ʻOku ʻilo e feohi ai. ʻAlu tatau, ʻikai, ʻikai kuo ʻosi laka e tēvolo ia. ʻA hotau ngaahi lēsoni ia ko eni naʻe lau ko eni. ʻOua te mou faitete ki ha meʻa ʻa e ʻOtua, he ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻosi hamusi ʻe au ʻa e kakai ko ē. Haleluia! Fakafetaʻi. Ka ko hono māʻoniʻoni e ngāue kuo ui ʻe he ʻOtua ke fakamahino ʻene ngāue ʻoku pule pē ʻa Niue. Tonga ia ko e meʻa ki he fānau ko eni he weekend. ʻA Pulelulu. Ngaahi Laumālie Māʻoniʻoni ʻo vilohi ki he taʻahine. Vilohi. Fanongo, vilohi. Tau fea ko e meʻa, nau tali lotu pea nau. He ko ia ngaahi fekau kuo ʻomi he kuonga ko eni, faingataʻa ko eni, ʻe tāpalasia ʻe he tēvolo ʻa e meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Te nau fakaulu he ʻaho ni mo e kata. Pehē ʻa Sīsū. Ko e hala ʻa Sīsū naʻe hā? Naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau kata, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau tue. Ko hai naʻe tangi? Tangi pē siʻi fefine. ʻE aʻu ki he hikuʻanga e kolosi, pea pole ai e lea ko eni. Faʻē ko ena ho tama, tama ko ena ho faʻē. Ko e ʻaho ni, tau pāhia hono malangaʻi ʻo e tanu hala pea mo e teke tafungofunga mo e. Ko e ʻaho ni, finangalo e ʻOtua. Tuku ā hono fakafana Tohi Tapu. Kai e Tohi Tapu, he ko hoʻo kai, ʻe te ke moʻui ʻaki e Tohi Tapu. ʻIkai ngata hoʻo moʻui ʻaki, pea ʻe hoko mai e hā maʻa Kalaisi, ko e afi. Malanga ia he ʻaho ni. Vakai ko ʻeku talafekau ena, ʻoku ou tuku atu, ʻe teuteu e hala. Ka ko ʻene hā atu, ʻe hangē ha afi. Pehē ʻaho ni, kaungā Kalisitiane, hangē ko e meʻa naʻa ku lea ki ai, naʻa ku malanga ki ai ʻanenai. Te u malanga pē hoku moʻui. He naʻe aʻu, ʻo aʻu ki falemahaki. ʻE fakamahino mei ai. Ka ko hoku sino ko e afi. ʻE vela ke ala ki he poto ʻo e tangata. Haleluia. ʻE ʻa mei he aʻusia. ʻOku ou malangaʻi e folofola. Ko e pole malanga he ʻaho ni. Ka ʻoku pehē mai e folofola ko e tanu hala, tanu hala. Toʻo mai ho helepelu, toʻo mai ho taufale, toʻo mai ho sāvolo. Pehē atu ke toʻo mai sāvolo, ʻoua moutolu haʻi taʻovala sāvolo. Toʻo mai foʻi pulu ʻakapulu, ʻoua moutolu haʻi taʻovala foʻi pulu. Ko e ʻaitoli ia. Ko e ʻaitoli. Ko e ʻaho ni, fiemaʻu ke vete taʻovala e Tohi Tapu. Ka ke kai. Kai e Tohi Tapu. Moʻoni pē ʻa ʻIsikeli ia. ʻE toe loi ʻa ʻIsikeli. ʻO faʻo e Tohi Tapu. Kai ko e lea fafaʻo. ʻOku ongo kovi ia he houʻeiki, ko e Kalisitiane. Ka ko e fafaʻo, ko e foʻi lea ʻoku ʻomai, ka ʻoku ongo ngataʻa e tangata, pea ʻai e lea ko ē ʻoku ʻomai ʻe ʻAisea pea mo ʻIsikeli. Fafaʻo ʻa e Tohi Tapu. Tau femoʻuekina he ʻaho ni. Hono malanga e Tohi Tapu mo e fuʻu taʻovala. Ngata pē he fakaʻeiʻeiki ʻa e taʻovala ʻi he Tohi Tapu. Hala ha moʻui ke ngāueʻi hangē ko eni tokanga e kosipeli ni. Tokanga ʻa Paula mei he ʻIpiseli. Ka ʻoku monūʻia ha tangata ʻoku ne ngāueʻi, ʻoku ne kai e Tohi Tapu. Te ke ivi ʻaki. Ko e ivi eni ʻe hoko. Kau e Tohi Tapu ia ho kalava. ʻE kau ho mafu. ʻE fiu e totano, ka totolo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ho mafu. ʻO nānunga eni he ʻaho ni, ko e lea atu mei he sevāniti ko eni, ko e lea he aʻusia. ʻIkai ke ʻosi malanga ko eni pea toki ʻave ʻa tafa. Ka ko e malanga he ʻaho ni, naʻe ʻikai te u ʻamanaki, ʻaho ni. ʻAho ni, ʻa e vīsone, ʻa e misiona ʻe fai, fai fakaʻusia. Ko e ʻaho eni ʻoku. Ko hai naʻa ne tala? Atu. ʻAi e kiʻi birthday hoku. Ka ʻoku feinga ke fakahinohinoʻi hoku fāmili. He naʻe ʻikai ke nau ʻilo, ko ʻeku tātā fakaʻosi eni pea u talaange. Te u ʻalu fale. Ka ko ʻeku ʻalu ko ia, heʻikai ke mou toe mātā te u foki mai. Talu eni hono lulu ʻeku moʻui mei he 2018. 18, 19, 20, 21. Nau fakangatangata mai ʻeku moʻui. He ko e meʻa ʻoku ifo ai ʻete lea he folofola. He ko ʻete lea ʻoku fakamoʻoni. Kapau ʻoku ke fai e lotu ʻoku ʻikai ha fakamoʻoni, ʻoku tala tuku. Fiemaʻu ke ke maʻu ha fakamoʻoni. Ke mamata tonu ki ai. Sio tonu ki ai. Ivi ʻaki. Ngāue ʻaki. ʻE hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki heʻene fakahaofi koe mei he faingataʻa. Moʻoni pē talanoa e tohi Saame. Vakai ko hoku ʻofaʻanga, kakai ʻoku ou ʻofa ai. Te u ʻoatu koe ke ke fou ha hala kehe. ʻOua naʻa ke fou he hala mate. Malanga ʻi he ʻaho ni, kaungā Kalisitiane, ka ko ata e pole moʻui. ʻIlonga koe ʻoku ke fie aʻusia e tāpuaki ko ia, ʻe kaungā Kalisitiane. Fai e meʻa ko ia. Malanga e Tohi Tapu. Talu eni ʻetau malangaʻi veesi tatau, veesi tatau. ʻAlu eni ʻo senituli e lotu. ʻE ʻalu eni ke ʻosi senituli hono ua. ʻAlu eni ke lue he senituli hono tolu. Ko e feinga pē ke akoʻi ʻetau fānau, ke foki ke fakamanatu, foki ke fakamanatu. Akoʻi nautolu ke kai e Tohi Tapu. Ko e kai eni e Tohi Tapu. Ulama. Hivaʻi. Ngaahi nāunau ia ʻo e Tohi Tapu, tokanga mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi Hepisipa. He ʻoku ke ʻa Hepisipa mei he Penitekosi, he ko e Uēsiliana, he ko e Katolika, he ko Hepisipa, ko e siasi naʻe ʻikai ke fokotuʻu ha vā kovi, pe ko ha kē, pe ko e tuʻu ko e fie ʻalu ʻo taki kulupu, ka naʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua. Ke ui, ke fai ʻa hono māfimafi. Ko e Fafangu ʻo Saione. Fafangu ʻo Saione. Kau komeni kotoa pē Fafangu ʻo Saione, ko e kapekape pē mei muʻa ki mui. Taimi ʻoku ifo ʻete lotu. Taimi ʻoku ifo ʻete ngāue, ko ʻete teuʻi e hala ʻo e ʻOtua. He naʻe maʻu ha fiemālie ʻi Via Dolorosa. Ko e hala Via Dolorosa. Ko e hala ia mamahi mo e tangi. Ka ʻi ai ha taha ʻoku mamahi mo tangi e moʻui, ʻoku ke fononga pea mo. Kaungā Kalisitiane, fakatonutonu ʻetau lotu he ʻaho ni. Ko hai? Ko hai te ke poletaki ai hoʻo moʻui? Ko hai ʻe pule hoʻo moʻui? Ko hai te ne taki koe? ʻAho ni ko e lotu he ʻaho ni, ko e teuʻi pē moʻui ki fonua lotu. ʻIkai ʻaupito ha sio ʻi tuʻa faʻitoka. Ko hono ʻuhinga ʻoku tala mai ʻe Sīsū, ka naʻe ko hoku puleʻanga eni, te u tuku atu ha kau sōtia ke tauʻi e fili mo e tēvolo. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku kata e tēvolo ʻi māmani, ʻuhinga ʻoku nau fiefia ai, ʻuhinga ʻoku nau kaila ai ʻoku nau uini. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga, nau kaikaila. He ko e ʻū meʻa kotoa pē ʻa e tēvolo. Meʻa ʻa e ʻOtua, pau ke fou ia he mamahi pea mo e faingataʻa. Taha ia e talaloto he ʻaho ni, ʻo hangē ko e veesi malanga he ʻaho ni. Vakai, te u hoko atu, te u ʻalu atu, te u hā atu he afi. Tonga, mou longoaʻa, ka hoko atu hoku ivi he afi. Fakaʻauha. Pea mai Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE toe ʻi ai e fuʻu afi ʻe lahi ange. Kapau te mou kei tāpalasia ʻeku palōfita naʻa ku ʻoatu ki Tonga, ʻe tāmateʻi e angahala e kakai. Malanga ko eni ʻoku fakaʻamu ki au Tonga. ʻE toe ʻi ai e afi ʻe lahi ange. ʻE ʻi ai ha taha ia ʻe lea mai ko e hā e ʻuhinga e afi. Talafekau e ʻaho ni, fakahā mai Laumālie, naʻa ku laka ʻo ʻomi fekau ki muʻa. Vela Kolosi ʻo Molitoni. Sekelitali ʻa Kaupoto. Fakahoko ʻa e kiʻi meʻi vai. Fakahoko ʻa e kiʻi meʻi vai naʻe tō ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku toki tō ai pē meʻi vai ia he kolosi ʻo Molitoni? Kolosi ʻene fia ʻi māmani, mo ʻene tuʻu ʻi tuʻa. Ko e fekau eni he ʻaho ni, kaungā Kalisitiane. Fiemaʻu ʻa e Kalisitiane moʻoni, ko e talafekau moʻoni, ke ke tuʻu maʻu. ʻOua ʻe vaheke ola. Tuku mai. He te ke hoko he holo, te haʻu ki he ʻaho kuo ui mai e fakamaau. ʻE ʻa matapā. Ko e taimi eni ke tau teu ʻetau moʻui. ʻE hoko mai te ne sivi e meʻa kotoa pē. Fakalolo mai e fekau e ʻaho ni. He kuo hoko mai e fekau e ʻaho ni. Fakatokanga mai. Fālivai. Kau ke sivi kita. Kau ke sivi. Sivi e laumālie. Sivi. ʻUlu atu. Ko e fakatokanga ia he ʻaho ni. Fālivai. ʻA eni lēsoni naʻe lau mei he tohi Malakai. Kuo pau ke sivi kitautolu. ʻE pake ʻuli. Pake ʻuli kotoa pē laku. Taʻe maʻa pea toki ifo ʻetau talaloto, ifo ʻetau lau folofola, ifo ʻetau lotu. Ko e hā hono ʻuhinga? Maʻa e. Ko e kau hiva. Taha ia e mahuʻinga e lēsoni ko eni, kaungā Kalisitiane. Tau fononga mo ia he ʻaho. Ko e fekau ia ʻo e ʻaho ni mei he kosipeli. Tatau mei he kosipeli mo e ʻipiseli ʻa Paula. Toe fakamālohiʻi ʻetau tui. Toe fakamālohiʻi ange ʻetau feingaʻi ke tupulaki e ʻofa fakaʻotua ʻetau moʻui. Pehē foki e kosipeli ʻe taha. Ke maʻu ke hā? Ko ʻoʻou e moʻui. Ka ko e talaloto mālie ia e fekau e ʻaho. ʻA eni kuo ʻomai he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEtau tui mo falala ai ki he ʻOtua. Kaungā Kalisitiane. Ko e taha ia e meʻa talaloto fakaʻosi e malanga ko eni. Ke mana naʻe fai he ʻOtua, ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e mana ko ē naʻe fai he ʻOtua. Uike ʻe tolu ʻi falemahaki. ʻOsi anga e siasi ni ia he talaloto ʻaki. Ko hono kumi holo au hangē kumi ha pōpula kuo hola mei pilīsone. Tau pehē, ʻosi e birthday he Tokonaki, Sāpate, Mōnite, au ui e kiʻi kaunanga ko ē. Haʻu hili ho nima hokulu, pea ke fai ha lotu maʻaku. ʻIkai ke ʻilo te u ʻalu falemahaki. Haʻu e kaunanga ko eni ʻo lotu. He naʻe lava miniti ʻe 5 ʻene lotu. ʻOsi. Aʻu ki he ʻaho Mōnite. Haʻu e kiʻi kata. ʻOsi pea u lea ki he fānau. Ko ʻeku ʻuhinga ʻeku lea, ko e ongoongo kotoa pē naʻe ʻomai mei he puleʻanga ʻo e Potungāue Moʻui ʻAokalani. ʻOsi taimi ke u mate, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku ou kei moʻui ai. ʻUhinga e talaloto ʻo e ʻaho ni, ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni, kaungā Kalisitiane. Ko e ʻOtua ia ʻoku lotu ki ai Hepisipa. Ko e ʻOtua ia ʻoku tui ki ai Hepisipa. Ko e ʻOtua ia ʻoku tui ki ai e kakai ʻoku ou tāpalasia kinautolu. Facebook ʻa ʻo e ope. Ke maʻu ha kau lotu moʻoni ʻe au. Tete tavala. Tete tavala toi. ʻAi ʻatā toi. Malangaʻi. Mahuʻinga ia, kau e ʻaho. Kapapauʻi e tau. Ngāue mo e fononga ʻoku tau fai he māmani ko ē. Uike ʻe tolu ko eni, ʻoku talaloto ia. Naʻe aʻu ʻeku loto mamahi, ko e nofo ʻataʻatā ʻikai fai ha meʻa. Kae pā ia, ʻoku tau mahaki ʻe pehē mai. Talu ʻenau hohaʻa mai, hohaʻa mai ke taha. Pea ke haʻu koe ʻo tokoto eni pea ʻikai ʻomi ha meʻa kia koe. Tau nonga pē. Fiemālie pē. Uike ʻe tolu. Toki fakamahino e fakataha lahi naʻe fai. ʻE fakamahino, tā ko hoku sino ʻoku vela ki he poto tangata, ʻoku vela ia ki he kakai ʻoku falala ki he tangata. Ka ko e ivi ʻa e ʻOtua, pau ke ke hā mai. Fai ho sivi. Hangē ha afi kuo ne sivi hā. Ke maʻu e afi ko ē. Vela ʻaki ho sivi. Vela ko ia ko e vela e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻUhinga ia ʻoku kei tuai ai ke ala mai fili. ʻetau kau mahaki. Ko e hā e ʻuhinga? He ko ʻetau kau mahaki ʻoku nofo he malumalu ʻo e ʻofa fakaʻotua, ko hono ʻuhinga ʻoku lea mai ʻOtua, haʻaliva ai te u hoko atu, pea te u sivi kitautolu. Ko hono ʻuhinga eni, ʻoku tautolu, e fuʻu tāpuaki ko ē ʻe maʻu ʻe he sivi. Fanongo pē ai. Ia, ko ia ʻi ko ē mahaki, toe fakatuʻutāmaki ange. ʻE sio ki he kakai ʻoku falala ki he Tonga pē ia. Ko e hā hono ʻuhinga? He masaki. Taumalimali. Talaloto. ʻOku kumi. Hiva. Lea mai feʻunga mo e. ʻOku lea ki he fāmili. ʻOku ʻilo ko ʻeku moʻui. ʻOku ʻosi mateuteu au. ʻOsi mateuteu, pea ʻoku ʻikai ke u ʻuhinga atu e mateuteu. ʻOku kumi ha ngaahi koloa tāpua. ʻUhinga pē atu mateuteu. Ko eni hoku lēsoni ʻa e ʻaho ni. Ko e ʻaho ʻe hoko mai ai, ʻikai ʻilo ha taha ki ai. Pe ko ʻapō, pe ko ʻapongipongi. Te ne hoko mai pē ia. Ko ia ʻa e ʻāngelo ko e kovinānite ʻa e ʻOtua Māfimafi. Hoko mai ki ha kakai ʻoku nau tali. Taimi ʻena tangi. Tangi he taimi lahi. ʻEiki, ko e hā e meʻa te u fai? Ko hono ʻuhinga he moʻua hoku ʻatamai. E ngaahi faingataʻa ʻoku hoko mai. ʻOku sio ki he taimi ni ʻalu holo pē ʻeku fānau mo e tangi. ʻOku ou fiefia. ʻOku ou mateuteu maʻa e ʻOtua Māfimafi. Pe ko fē hoku ʻaho. Ko e hoko mai hoku ʻaho naʻa ku ʻosi lea pē ki he fānau. Ka ka hokosia hoku ʻaho ʻoku ʻomai he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke fiemaʻu ke mou tangi. ʻE ne fakakata ki he māmani. ʻO lea mei uho e moʻui. Mou fiefia. ʻO mou fakamoʻoni e potu ʻoku ou ʻalu ki ai. ʻO ngaahi Kalisitiane. Tau teu ʻi muʻa e hala ʻo Kalaisi. E hala ʻo Kalaisi ʻoku ngakoʻi ai. E hala ʻo Kalaisi. Pau ke fou ia e mamahi. Pau ke fou ia e fai. Pau ke fou ia. Mahi kau. He ko ia ia ʻe aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku toʻo ai e kiʻi hiva ko eni. ʻOku toʻo pē au ia, he ko e talu pē ia mei he fuoloa. 2018 e tangi ki he ʻOtua. Tokoni mai ki hoku ʻatamai mo hoku loto. E ngaahi faingataʻa ʻoku hoko kiate au. Kuo aʻu ki he taimi hoku kakai naʻa ku fakaʻamu au ia ke mate. Naʻa ku fakaʻamu au ia ke hoko mai ha ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku ou fakafetaʻi, ʻe naʻe kei leʻo lahi mai e leʻo ʻo e ʻOtua. Ko au te u ʻalu atu ʻo sivi kimoutolu. Ke loto lahi. Pea ʻomi ʻe he ʻOtua e Saame 42, veesi 3. Vakai, ko e meʻakai he ʻaho mo e pō ko e loʻimata. ʻOku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ka ko e ʻamanaki ia naʻe fai ʻe Paula mo Tīmote, e kiʻi kakai ko eni Filipai. Filipai, ʻoku hangē e fakamanatu ʻeku ʻamu ʻeku lotu ʻi kimoutolu. Ko ʻeku manatu, e Saame 42 veesi ʻuluaki mo e ua. Vakai, ʻoku hangē ha tia kuo hoi ʻene moʻui. ʻEku hohoi ʻa kimoutolu ke mou maʻu ʻa e moʻui. Ke mou maʻu he faʻahinga tui naʻa ku fai, naʻa ku iku ai he faingataʻa. Meʻa pē ʻoku fai e leʻo hohaʻa he siasi ko eni. ʻA eni tala ko e siasi leʻo hohaʻa. Siasi longoaʻa. ʻOku fakamahino he ʻaho ni. ʻE hoko mai ʻa Sihova ʻo ʻaʻahi mai. Sivi kitautolu ʻaki ʻa e moʻui. Toʻo ai e kiʻi hiva ko eni ʻa Kalisitiane. Taha e ngaahi meʻa naʻe fifili ʻi hoku loto. Naʻe lahi e taimi naʻa ku tangi ʻa loʻimata. Koeʻuhi ke u fepaki mo e fili. Kae lahi hoku ngaahi ʻahiʻahi. Ka ko e ʻOtua, ʻOtua ʻoku ne tokanga mai. Ne tokoni mai. Faingataʻa kotoa. Ko ia fakaʻamu e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni ʻa Kalisitiane. Kau tui ʻa Sīsū. Ko e vaʻinga ki māmani ʻa Sīsū. ʻIkai ke nau toe afe pehē ʻo pehē. Hono kapekapeʻi. Te u ʻoatu e fekau fakaʻosi naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Ko e kaungā Kalisitiane. E fekau naʻe ʻomai, ko e fafangu ʻo Saione. ʻEtau luelue ko eni ʻe ʻi ai e ʻaho. Heʻikai hū mai ha taha matapā falelotu ki heni. Kae hū ʻaki e pasipoti. Ko koe pē ʻoku sū e tēvolo. ʻOku ke hū mai lotu. He ko e siasi fakatēvolo ia. Ko ia hū he matapā. Sivi ʻaki ia. Naʻe ʻomi fuʻu fafangu ʻo Saione. ʻE tā he ʻaho mo e pō, ʻaho mo e pō. ʻOua te ke tokanga ki he tā palasi ʻoku fai. Ka ke tokanga ki he ava mai ʻa tuʻa faʻitoka. Fononga ai. ʻI he fonongaʻanga ʻAngiti. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole kau hiva te mau hiva atu ki he ko eni maʻu. Maʻu e ʻo e ʻaho ni. Fiefia lahi, koeʻuhi, faingamālie. Hangē ko ia ko e hui ia he ʻaho ni. ʻE tonu e fai tuʻutuʻuni mai. ʻAuaka. Neongo naʻe ʻomi e fakahinohino ʻo e ngaahi fekau kimuʻa. Kau pehē he ʻalu, falemahaki. ʻE hala ke meʻa kotoa pē. Ka ko e, ia, kau e. Ki ha kakai. Toʻo ke lea. Toʻo, kai kakatosi. Haleluia. Haleluia. Kole pē te mau hiva ki. Fakakaukau ki lea. Talaloto. ʻE voke. Hoko ki. ʻE hui. Tāpuaki. Kolu kotoa pē. ʻO ni he maʻanga. Haleluia. Yes. Haleluia. Haleluia, fakafetaʻi. Haleluia. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa hoʻo ʻofa, hoʻo nonga, fiemālie, ʻe fakaʻosiʻaki ʻa e Siasi Hepisipa. ʻOua naʻa hiki. ʻOua naʻa hiki. ʻOua naʻa hiki. ʻE fai pē ʻo taʻengata. Taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia.